Dikha imar keda tumaro čhavo? Hej. Keci leske berša? 8 leske avla. Akaja tumari čhaj? Hej. Trin man hin. Jekh mange ačhile re špitalja, bo hripke hin ta ačhile re špitalja jekh. Sar šaj kavka dživen kade andre jekh soba? Na del pes te dživel. Me čistota džanav, higiena hoc bi kamenas, na del pes. Bo me kerav so najfeder, ale hari kala khera pes vobes na del. Te na mange prithoďomas kada kheroro, me ačhiľomas paš ede, pre kopa bešľomas. Kada peske kerďan korkori? O, kerďom mange korkori, bo ke bi na kerďamas, me na džanav sar džiďiľamas, bo keda bešen igen but džene. A me mange varesar avka prithoďom kada kheroro, so khuľom lovore, kaj man talo kaj te bešel. Šaj kerav sar kamav, na del pes hari jekh kher. Andre jekh kher pes pratinel, sovel, chal pes savoro, hem morel pes, ovda pes na del. Miši pes mange dochudel andro kher, no a me darav. Me na som kaj si, kaj me te mukav le čhaven kavka, kaj mange te avel andro kher ko da, na džanav že so. A miši pes te dochudel andre, oda ma kada da nane lačhes. Ta, ňisar pes amenge na darinel kada. Na del pes aňi te dživel ňič. Soske? Ta sar šaj dživas, nane amen paňi andro kher. Andre kala bunki so šaj keras, na keraha ňič. Hin amen but čhave. Kada kheroro mange pristavinďom, ale džan dikhen, perel pre mande tele. Me na lačhes bešav, me khuľom jekh bunka, man hin trin čhave, orom buči na kerel, me buči na kerav, me čhino love chudav. A mange pes na lačhes kada dživel. O kher mange tele perel, sa brišindel, pherdo paňa man andro kher. Kade mange pherdo paňa trďol pre dvora, na višta čhinav te pratinel. Trin čhave aro školi phiren. A oda hin tumaro kher kada? Na, oda pod najom pal o Viboris so khuľom jekh bunka. Po me bešavas paš e sasuj, ale dine man pal o Viboris kaja jekh bunka. Bi kamahas kaj feder amenge te avlas kadaj, padala amare čhave, bo amen imar ak phuruvas, amare čhave barom, bi kamahas kaj padala buducnost feder bi te avlas padala amare čhave. Na andre kaj so sar akana amen dživas. Me na kamav kavka te dživel, me prosto kamav kaj man lačho koda te avel životos le čhavenca andre aver khera, na andre kaj so. Na kamenas bi te džal varkaj avretar te bešel? No a soske te na, kamavas bi kaj te džav het kadarik. A kaj bi kamenas te džal? Ta kaj man te den khera, džav het. Andre jekh guni bunka pes na delas te dživel, man hin trin čhave, a hem e mire rome oda sam pet člen rodina.